akka hula-hula namin na mga meme di ba kasatugyon magaling namin. So kanito ni nadudwa madoon ng tidi na dinova ma ay budang bagabunga. So ni bedalan namin mga meme rap daw hula-hula namin. Say gurang pinasuna. So ni mahatanaw yun na rin kan nabutar pasat kami. Raja ni ulo namin, saluhut na doon, hula-hula ni ulo namin, doon robongan ni saluhut, robongan ni ulo namin. Raja namin, nung atong masalas, suruhan namin pagdalang mo, madyalo ni meme na pinasahat mo, tuhami, Raja namin. Sayang giyat matutura Raja, matanyang marajay, tuhatama. Asang giyat, meme na pinasahat mo, Raja namin, takip namin, meme na uli, meme na ringgan, bingulo namin, tujuruan na riyon. Tatapon ni Raja ni hula-hula namin. Raja namin doon namin song panik kopi na Raja namin. Ari kang naman hal to maniaga at dirubian. Oras sa pagkaling umatalo, may minabitan niya ang hula-hula namin. Tuwad na naman niya ang hula-hula namin napasahat to. Matutu. Matutu Raja namin. Turning ko lang ni. Gani? Marhide las libro namin. Nung asahat de akanauli na ringgan dia kaupar di namar hula-hula baru. Tinamol tiyo pinatupanuhata. Terkana mas kyo as kadung atau asanatan. Raja ni hula nami
manggolan. Gabi amang Raja nami, dipatikin na uli, partikin na leton raja nami. Rodo hami lau matapok kamu, raja ni hula-hula nami. Iman ang gusto at raja nami nila manghula at habat-habat tayo. Raja nami parhitiat ni par bungat tado pati pangatal tikyon. Sonduwak kami. Songo si pangadum si panganon, lamang dapok kamu raja ni hula-hula nami. Raja nami doon na mapanik kopina, si titim masih kopak golang-golang pangaraw na. O tikso dia raja nami, si panganon na putar-putar kami sa ondal ipatapata, kaya tuhat naman naman kohi pasu-pasu na. Ayun na to. Salam sehat. Salam sehat. Salam sehat. Oras. Oras. Buru namin do hela namin. Do amang buru namin. Gabi raja nami. Disordet ke si mundur-mundur, det ke saat, det ke tio di atas dan alas. Asal dulu untuk didorong di daruan, tio ma pasaria pasamolta pasimosonya macam di bata. Las maruang muna, las badan muna. Songon itu ini dua pada honor. Tidak nabi noba ma ai kurang pasamuna. Kung soni bedet ke nago tapasat kami. Amat tadi basama na basat pasipasuna. Amang buru. Gabi. Noma mang det ke kasaat muna ang buru namin. Gabi malaki raja nami. Kuna dua. Bison rodo kami tulang muna. Songon magbuat dikti. Alatatta mamartanian tulibata asan iat marhite-hite. Deke nagajang. Sa gajang ma umur muna tujuan ni Arion. Deke Dio mapangkabiyat Dio parhorasan. Dihamu ibeberekku. Suak sori deke simudurur. Asa mudurur mahamu tuturuan mudurur. Saranahian lah, saranahian. Pananaloma. Baras, saranahian di parangi, tandosani. Sari itu paranak, sari berburu. Kami dikiut Tuhamu, ibebereng nami. Saya Tuhan tama namang gohi pasu-pasuna. Kamu buru nami. Kalau tumpe hal itu bere nami bekka bidok buru nami ikan na tio te. Las marong na. Gabi raja nami. Jasa ni ma di ho bere. Dohot ho buru. Marhite di majalo pasu-pasu iyo di bagasat sadario. Ibu kami do dekinatio di atas di pinggir pasu marihon idahan nalas agiat las pada mutu 7 lono di pasu-pasu tuhata tiwa kapasarian gajang barita gabi di hamuna berenami soalnya sidu tuh do nali titil-titil apa golang-golang pangarahuna otik sesuai dia dikena upasa kami di bagasat tikio di lauta saya godang ma di hamu binasuna mau lihat madiho alih Tuhan di pasahat rohan nami Tuhan depan muna badiai totong dope kami Tuhan makilala di sudi asing roham doho dengan ni basam apa sari-sari ngulu nami Tuhan nama dongani kami nama ngaramoti kami bui kami Tuhan marlas ni roha marhai pasuk kami tolhas sian aka ari-ari nang gubul sami sahat tu bagasan tikyo ali Tuhan takas dari botoho parpungan nami di bagasan sadarion ima dinang majalo pasu-pasu parbagas do anak do buru ni huriami di baheni Tuhan kurang dapat anon ang kaulaw namin na ng siudutan nami pos dorhan nami diho ali Tuhan asa homa non na majongjongi roha dohot pikiran nami asa buhi mardalan anon Tuhan sahat po naman ituli ali Tuhan luas majuhami sa tokti di bagas at tikyon mangulon songo dinalaho mangalak gogo kasamar gogo hami anon Tuhan mangulaho sude ang kaulaw namin tan lumo bima Tuhan di namang aluli bohal namin di pardaging o dohat bohal namin di partod diyon dosa namin na gudangi Tuhan marado perdongan namin jolma tan lumo bima Tuhan marado ho orasi sesa masaluhut nay asa tamado pihami majalo paso-paso na nang sielo ng Tuhan mi gadut wala mga sahon anak kaulungan ni Roham Tuhan Jesus Kristus martangyak kami tuho Amin. Naso sadia na ino penaboy karpatu ka amin na nami dohonon nay masok tu pasuna. Ya matutu. Saksoni ma di hamam baru nami. Asara mu sana mang baru. Asara Sirait. To soni bedek ke nago terpasatta me di rawa mang baru. Bakamu tu sana apa tu son? Amang baru ramu. Baik kamu coba perjalo. Nyama pinggap panganan. Do tulik ke mula.
Yang Mahita. Mauliate jala puji-pujian mah di pasahat rohanami tuadu pamu ale Tuhan. Ala sahat tutikion didongani hodo hami terlumobi dina majalo pasu-pasu pardongan saripion anak dohot boru ni huriami junedon sirai heriani boru nenggolan. Dunga ojak nasida gabiri pene baru asa manang tu dia penasida Tuhan maringanan gabiru matang kasitiru manasida pasu-pasu tu nasida Tuhan hahi pason di pamatang nang todi tarlumobi nang tabai di nasida tujulan narion ima akka parkarejoan dalam tulinggana song-song ini nang pinompar asa marhit-hiti lam tabah hiras ni rohani keluarga nami mamuji pasangan pokok Tuhan nang huru tu hami ma ragam nyaka ulon nami di bagasan sarion alani Tuhan jong-jongi ma parpungan nami sahat tu nama mujungnya non tarlumobi ma nang hasuton nami parboru ina nang mula penasida keluarga nenggolan borhak nasida sian ingana non tu luar ni hutanamion jagai ramoti nasida lehon cuaca nadenggan asa boy nasida sahat tu ingarang na tujuh nasida dak kurang manangaha dia kasih pangan untuk sinumon nanang di batu pahasuton nami gabi gogo me Tuhan di hami asa margogo hami laho mangulahon lomon roham di bagasan goarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus dot holong ni rohani de mata amata dohot parsauran itu di purbadia ma nama dongani jalama masu hita salarion rodi saleleng dilelengna amin Ramo. Ramo na. Raminan. Ramen. Gabi mana? Dia kan non, udah Gabi menang gabi. Nanti dulu nyaruon, kumatok tiap orang yang kotak, pakai dia makan penjualan apa kita beli mangolo bulan nyaruon, tangan nak bagi kita mau dok kotak tak bisa ni dah satu orang. Gabi na. Maka udah kau dia ni nak enggak bulan milion, maka hanya kau hotel huna tukang gabi tu para orang kan. Tunabagado asirohani Tuhan Tuho sa kami magotong atanay Ramot inatotong pagdalanan mi sa lelengo Gingolubi Sonando
Tuhan asa bengit manang ay manang masaping saliling molumi say sonang do sonang do sonang do sonang do sonang do Keadaan di udah muna sesuai Joko muna kami. Jadi edan doa mama. Otik sesadia na pinasahan namin uli na rohamuna nagjalo songolina sidoon. Jadi terus musik natin. Juna mentok kayu itu inang sekali pada musik nelas hasatan nang adu pinggok kudu nami apa tikon inang diwok kamudo siluan na uli imar hite ede puji-pujian tutuhan ta songotangi yang muna dihamu inanami punguan na siya tonga-tonga na uriata sang dia betusa may tu anak do permen nami tangi yang muna songo ede puji-pujian ni inang dohonon na ma songot tuhamu pangulani punguan sa tonga-tonga ni uriata sa totong ba tuhata na mga ramoti dalam madongan ni hita maulat ti madibasa nami kamu punguan sa tonga-tonga ni uriata Amin. Batam majono setia. Saya dia masuk kani bata di tasaluhuna di silas ni roha musim dihita tua karena bagiut buah hita pajumpa di bangsa las ni roha di dok na tua titip sanggarina lawan huru-huruan jono sidukun marga asabinoto pertuturun marga dia doa para sidoli nami Mulai ada mah dia muang di dunia namin na romat betok kami ya marga nami abang marga rito nang manang pesungguh mau lihat pak di hamuna apara sidoli nami marga aritonang apala di tikyon rodo hame mendapat kamu di bagasan lasnya roha marhite nang magodang yang anak kotai marhite nang tajalo pasu-pasu di bagasan hai paso do bisu nasida di nang macalo pasu-pasu perbagason siap bagas joro di tuatai marhite na posonai lasadario ma apara sidoli ya anak kotai marga sirait pasahato sopani humna tuhami apara sidoli muna hula-hulana marga nenggolan nunga tunggodang apara sidoli hujalo kami sinamon di borutai marhite lasnya rohanami rohamo mendapat kamu godang hutopik kami sinamon di borutai hupasata itu kamu parhiti ada apara sidoli dia ada batak napatudun napataria semakto silulon natorok na sisada anak sisada boru mahita hape samuleti kyo tujolon narion mol hamu di jolo hami matong di budi sai pasauto matong amata martua dewata disakap nirwata disakap anak kota itu jolon narion
asa manang di dia pe lagi maringanan asa totong ma di pasu-pasu Tuhan di lehom matong torong mipinopar mangiu matong na sinamot totong ma na sila di bawah sadame jadi uli society para silodi upasa tabi sinamot di boruton las marhuamuna di pasu-pasu Tuhan mahita totong tujuh jadi mau lewat mak kami betul ngatur las roh nami apa sidoli ima di nama jalo sinam nagodami hamuna tadaduh amu anak raja anaknya namora si bawah sebuah roha sangat doh kami hahaduli muna di ulaun ni buruta di bagasat tekion di dalam jalan-jalan kami sinamot di buruta ya si marohani Tuhan soal di nasi dua-dua doh nami nang di hamuna asa ari nang mana marhal tu dulu mana marobian di nama jalo hamu sinamoti di bagasat tekion di baca tabu tu kami hahaduli muna seagiat ma arian muna magabe 17 tahun jala hitam marsupau doluan matutu jadi di soni ma sono hatamu nak kilo dono nami mula dong pe ulaon di ulaon ni boruta nang di bere nami molo hamu be di jolo hami wadi budi muna molo hami di jolo hamu wadi budi nami di soni ma josi dono nami tu hamuna apar siduli nami di bagas apar tekiano jadi hiwi di berekku bere hasian adong doh hatani na dua-dua nama dokon kok pejawui kok margulang-gulang molo tumbi si pe dia la poboru bere tong roi boru ditulang jasonari berekku molo ombur wari tonang ma bono di jawuna ami molo inang gula no boru nang gulang ma jadi tung lupa ho bere maredo kami do to boru molo boru kon boru wari tonang ma di tongan-tongan ni ami soni ma cuci dono kutu ho bere asa ulah ho mana dengani son hatani hatanak kigani mulai seperti pulau di hutan do hatani di batang nama sarinar di tengah-tengah kita jangan mengusapkan usapan yang kotor dari mulut kita asa dami hamu dia perlu matang komuna so ni lakingani hatani itu hata laki masih namina kamu so lapat ni gaul masih tukol so suat dia turun dia asa dapat pas-pas hamuna nang di pangarat tope so ni mau boru di borukku di bagas sedariol buru itu nang mau di kami dia mau tu ngadong pe dia ka persoalan sawotik satu perjolo tu foto mangalu-alu dah mau tu di pangarator pe lului babang hatani na tu naman do ko mangopus angit garang ako sana tu dia mara tu lului baba do pangalu-alu mo di pangarator asa dapat pas-pas ho muna so ni betul di sini ko tu boru asa tu lama tu si korup tu mana mau tu boru di pas-pas tu hatta 17 tahun asa sama sulu sama tu portea kujar hal itu timarakku siapa 4 tahun tiba ke satu kion caca liling betul mengulu satu bang kalian soal asa berjelangkah Arina uli di bulan Darengganon apalalas rohata marhiti pasu-pasu ni Tuhan na mutajaloi di naung nagurang akan kotai laos tajalo do pasu-pasu ni Tuhan marhite
hahi paso do gajang umur dohot sinamok na gudangi barhite-hite gawe akan ada ulai pas di somma di las rohanami itu oleh hubuak kami ma ulus nagaja si toro rabot asa anggia matong marhite hata pangiduan marhite taniang tua mata mertua debatan asa si kacang umur si toro pinopar matong iboto nami do layanami tujuan di paso-paso Tuhan asa ador haduka main datong tunggu ni lobo ador hatiti matot tunggu ni horpo neng saur matua ma iboto nami do layanami peri paupu satu nomor ini satu nomor dono sama ulus nami ulus na kaca si toro rabuto tiboto nami do layanami sama paso-paso di Tuhan si kacang umur si toro pinopar matong iboto nami do layanami tujuan nario dihamu permusik nami alane pasa ulus pasabok mahami tu boto nami do layanami bem mamusik na pangiron nami marolo bolok terdeki asa marolo bolok marlasi roha hita lamu satu to mari beda balas ni rohanami sa rodi partikianon dan terdok semua dia balas ni rohanami sayang dia mah sa pasu-pasu di Tuhan di boru nami do helanami asa martaba-taba silas ni roha dihita tujuan narion di boru nami do helanami asa dohonon nami mah dihamu sada poda sonata si Tuhan nama dok asa hal tu rasmena para sarana baroba berjumah hamu marna toras suang lima atau mardonga sahuta solu satu potean di sonroh kami hula-hulang margane bolan hubungan kami di son ulus nakajang ulus si toro rabo asal dia atau malangi marbide kia mata mertua debata di pangiruan kami marhite ele-ele si gajah umur si toro pinopar matok kamu tujuan narion asa tu bola lama tobo si kori jolok di perbatua tubuh anak mamu atau tubuh boru dongan mona maya to satu satu bote atau mata di rodang bulan pas saat mah ulus na gajah si toro rambut tu boru nabi do helan nabi saat matok kamu tu pangkalian saat matok tu parorasa para musik kami pasaton nami mah ulus helan tu boru nabi do helan nabi mek kauma tu si halalas ni roha godang Tuhan memberkati. Bye.
nak kiningan las do ako pasato na ulos sera mekel do hela ko mabigi alay mo lo pasato padar hela udaw iko marpikir do ho amakala 7 putar kinilin basa udok somone molo di halak batak ikon gabi bibedo di pola pikir di pangalaka di pamerengon molo jinalo mandar hela basa udok somone ingot amakala molo ada ulon na membet mana ulon na balga iko kadang omudo mandar helaon hela isima na patuduhom mau hela patari aso tuyulon na torok naung hot doho di rumah tangga berarti molo hot di rumah tangga iko ningot mau amat hela tidak dia tolo dia mai manat merdongat tubuh elek marboru soba mar hula hula biasa ada mau nak kaboruku boru nenggolan memang kijam doremeng ale betul ringgang mulu tungi murui biwa makela mulu baran eko kada ngomong orang kacir rawa makela rak akaboruku akan ajeng wala me warna las marham hadang bamba dah relawan ada makela hidup tidak salah itu terudur hidade do suri rasa hula-hula nami tulang kami kami kahula-hula do akarombongan do sahuta mati buru lasroha nami tusongono peparona nami buru hasian tuatama na totong ma masuk hita totok kita di bagasan hai paso do las roha manang diri pe buru nami do hela nami maringanak asana mo masuk natasi tuan nama dok asa dono ke borosta di matong katubuan dia tak jauh asa marata motong mata rebata di parpungot tahun horas na tinggal di bona pasogit horas matong na tinggal di tanah parserhane sasun matong tean kupasata memang ulus daga casitor rambuton sama tutupang gaya satu marasa par musik nani gabi rasa nabi gabi mama musik ngana operasi
sian rumah sa sibulan ni perboru lenggolan jadi dihita sa lubna rumah satahi jadi perjolahani tu keluarga lenggolan mulut supide be hita naru sabtu bake utusa satahi ba mersen nemin mehta jadi so kami sian rumah sa sibulan perjolahi madu marate dituhata terumumi dibuata pada tikun ala ringado ulota pada tikun lima roham sadonga sa sibulan lima na patulun sisada anak sisada boru kami sadonga sa sibulan jala so senak kening lima persuhian lima na usarohani omma kami sadonga sa sibulan ni marga nenggulan Mangaleon pasahat ulus nagajang ulus gacahat ulus nahapat simbol pangiduat pengatan nomor 2 di Batak ang giat uluson si palas daging alay amat dari batado ang guna palas okun pas-pas buat anak 20 buat anak 20 Hei, matutu, tulang. Saron lain mau luson, yan tulang. Sampai ke penggabian satu orang rasa. Hei, matutu. Pasahan tulang, pasahan. Kami mau simatuam na diuton. Itu tanda hasil. Tumpe terus ketiga najong-jong di bagas tikyon. Nang pasahat pasok-pasok perhitian. Ulos di badan. Soalnya nidot nidot madahonon. Nabura di bagas tagan ulos di bagas sabdi. Kami kaula-ula mo mangulos si badan. Di batama ulos sabdi. Matutu tulang. Nabura di perseburan matu kabiris tapongan. Takas bangu sa yang durat, jana takas masih haolongan. Matutu. Sa solo tinugo tulabuan. Upasa kami ulos di bagas tikyon. Totong mamo di ramot di Tuhan. Sami tuela namin tuburo namin. Sama mo sa Kasih
Kebi. Bapak Adi nyampaikan apa Bapak Gultom? Ya, ya. Dison, ya. Bahasa Indonesia menjadi ya pada hari yang berbahagia ini kami datang terkhusus dari Desa Air Hitam. Ini Bapak Gultom, Bapak Sugriyadi, ya, dari Pasar 1 Desa Air Hitam, beserta Bapak Punidi, anak Kang Boy Minriko kan, iya, Sudeon Siandongan Sungai 2 alai balokar nodong baru pedok kami, ya, belum bisa dibuka. Jadi kedatangan kami untuk memenuhi undangan di hari yang berbahagia, ya. Tapi terkhusus Ibu Rait yang sangat cantik luar biasa sore ini, ya. Sungguh zaman rambut rebonding lebih indah rambut di sosis. Jangan keriting wajah mumurin, tambah cantik kau senyum dengan manis. Iya. Martada songan dian marbakua songan rura marhinabar songan dulu. Ikaw na dong bobo na uli bobo na din ka di haroro namin. Napasurok warate. Ya, kami simpatisan dari Desa Air Hitam, terkhusus dari Dusun Sungai 2 Bapak Gultom menyampaikan. Katanya, bahasa Indonesia saya katakan, berdayung sampan di Danau Toba, dan kudayung tentulah sampai ke tepian. Segala cita-citamu sudah tercapai dan cita-cita Pak Suhedi tercapai. Serahkan dirimu, terima berkatlah dari Tuhan. Iya, sepanuriran dosi saya Rasul Apostol Paulus. Saya tahu masa kamu gak betulus dia mana dua. Bahwa aku mau pasu-pasu Tuhan Yesus di ngolong-ngolong. Sanggiam mak tanyang nami to mata debata sanggiam maju pangulam muna dapat menanjelam muna tujuan darion hidupnya kena uli kadang kan apnya mutu hami matu godang madison pasat tami songon multio tu hamu dongan nami harus dari hitam dorombongan Jadi mulai sana kirim cara nuhuri kami dan nuhuri. Dari mangido mahami di permusik nami. Adong ete nami setahun rasa manurung iba. Taman yang dia pepes tadi saya hidup mangido. Ido, itu cinta di manurung to. Alam kan di sugido. Jadi saya bayar majlis di Maluku. Di
tura jari tonang sudi mah tadi hula-hula muna nak kita pasal tu serban tu Gabi, terus Raja. masuk doron nai ma mangboru iba ka sadarion molulu si holan ulus perhatian dui anggona mangido kita to tadi batao do totong nama doane hita Gabi. ade lumui media mulai dua iya kan pengantar linggo mandi siborok amat tadi batao nama tua suluk baita salu dari paroro saat ma pengiduan ni Raja Dudo nami selalu na kop mai tu anak dohot permain nami tujuluan ngareon mulai tema di pasar nami tu amu Raja Dudo nami selalu na gabi bauras langsung ni Panggoh di pas-pasu dono nami. Gabi Raja nami Akka mangbaru. Di dalam ni pasu-pasu nami nak kena kepasahat kami ulus berbangi ulus na gajang. Gajang batu berita gabe dia ini anak ibebere nami. Nang buru nami di dagat setikyon. Jala si torok pinopar. Akka mangbaru. Bisor jong-jong hame sen hula-hula muna. So anak pa apun. Ulaut ka di bagasan serarion. Hatani na tua-tua nama dokon. Biar arirang naniagata dito Pindorobian ditoro pangkongkoman. Badan ni berak komodo berkon na jolo sirang tordina mamas si kongkoman. matutu Raja nami Asas tunggu pasahat kami panghitian ni pasu-pasu nami. Dibere doh boru nami di bega satikyon 7 lonon arimuna gabi jala pasti pauloloan. Marjula siap badu. Sudi pasu-pasu ni hamu hanya hula-hula muna aku hamu may martungan ni. matutu Parmusin kami sa utugo kami. Anak ibebere nami kutongan di bagas asa pangkok kami. Bala mang musika.
Bisa berbaca dosa. Dia mah. Dia mah bor keluarga saya aja. Jadi keluarga ibu mau sampai dengan anak dia.